Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывлӑх сӑнатӑп пурне те. Пиччинче йӑлтӑр кӑлӑпа черетлӗ ире пӗрле кӗтсе илер. Чӑваш наци телекуравӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫак кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пыратӑп. Чӑн-чӑн кӗркунне пуҫланчӗ тесе калас килет ҫак эрнерен. Ҫапла вӗт, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Иртнӗ эрнене сӑнас пулсассӑн этемлӗх ҫут ҫанталӑкӑн кӗр вӑхӑчӗпе чӑнласах та тытӑҫса кӗрешрӗ теме пулать. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте-пурте ҫуллахи тумтирпе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Пирӗн ҫуллахи ӑшӑлӑха вӗҫертес килместчӗ. Ҫапах та ҫут ҫанталӑк вӑл ҫакӑн пек килсе лекет, кашни ҫулталӑк вӑхӑтне пирӗн йышӑнма пӗлмелле. Ку эрнерен вара эпир пурте тулли кӑмӑлпах, чӑнласах та чӑн-чӑн кӗр тумӗсене тӑхӑна пуҫларӑмӑр, хулӑмрах тӑхӑнатпӑр, хамӑра упратпӑр, ҫирӗп сывлӑхпа хамӑр чирлемесӗр пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Сире те ҫакна сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паян ир-ирех тӑтӑмӑр та сӑнатпӑр кантӑкран урамалла. Паян кӑштах пӗлетлерех, ырӑ ир сире пурпӗрех тесе калас килет хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эсир хӑвӑр ире кӑна мар, хӑвӑрӑн ҫывӑх та юратнӑ ҫынсен ирне те кӑмӑллӑ та савӑк тума пултаратӑр. Ҫак ӗҫе тума питӗ ҫӑмӑл. Ир пулсан кӑларӑм сире пулӑшать. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айӗнче эсир юратнӑ ҫынсене валли шӑрҫаланӑ йӗркесене хӑварма пултаратӑр. Ирхи ӑшӑ салам рубрикӑра эпир сирӗн саламӑрсене кирлӗ ҫынсем патне Чӑваш наци телекуравӗ урлӑ илсе ҫитерӗпӗр. Апла пулсассӑн ырӑ ӗҫ тума халех васкар, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырлӑх курма сывлӑх пултӑр, ӳсӗм тума тӳсӗм пултӑр, кӑмӑл уҫма юрӑ пултӑр, телей курма тивлет пултӑр тесе калас килет ҫӗнӗ черетлӗ ире тата черетлӗ эрнене пуҫланӑ май. Кӑмӑл тума юрӑ пултӑр тесе палӑртрӑмӑр пулсассӑн эфирта юра. Миҫе ҫул кӗтеп сана, Миҫе ҫул шыратӑп сан сӑнна, Ялсенче, хуласенче Ак ытла та пысӑк ҫав тӗнче. Миҫе ҫул ыйтап хамран, Ма ҫухатрӑм ун чухне сана, Ҫамрӑк чун ытла айван. Ӳкӗнетӗп халь каҫар мана. Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Эй, оп! Эс каҫар мана, каҫар. Упрайманшӑн эп сана ун чух. Ешӗл ҫамрӑк чунӑма ӑнланма пачах пӗлмерӗм пуль. Иртсе кайнӑ кунсене тавӑрма пулинччӗ пӗр самант. тухмаҫҫӗ-ха вӗсем. Асӑмра ялан сан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем. Сергей Павлов асӑмра юрапа пулчӗ пирӗн тӗпелте. Тусӑмӑрсем кӗркунне вӑл шӑпах та тепӗр кӗр ҫитиччен асра хӑвармалли самантсене пуянлатмалли вӑхӑт. Ҫакна манса ан кайӑр, кӗркуннене пӗччен никамӑн та ирттермелле мар. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте аван пӗлетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кӗркунне вӑл пӗчченлӗх валли мар. Кӗркунне пӗччен пулма юрамасть. Пӗччен пулсассӑн кӗркунне вӑл пире чирлеттерет. Кун пек чухне вара вӗрече те нимӗнле кил-ҫуртри ӑшӑлӑх та сире сиплеймӗ, нимӗнле эмел те пулӑшаймӗ. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫак кӗркуннене сирӗн Ҫак кӗркуннерен пуҫласа ытти кӗркуннесене те, паллах, яланах юратнӑ ҫынпа пӗрле ирттермелле пултӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн юратнӑ ҫын пӗрле пулсассӑн ҫакӑн пек тунсӑх салху ҫанталӑк та салху мар. Ҫакӑн пек пӗлӗтлӗ ҫанталӑк та хӑрушӑ мар. Чи кирли, сирӗн ҫумра юратнӑ ҫын пултӑрччӗ. Сирӗн килте татулӑхпа ӑшӑлӑх хуҫалантӑрччӗ. Чунра вара Ҫурхи сарӑ хӗвел яланах ялкӑштӑр. Ҫапла пулсассӑн эпир телейлӗ. Ҫакна сирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем кашни ир туймалла, курмалла тата сисмелле пултӑрччӗ. Хӑш-пӗрисене туйма, курма тата сисме ҫӑлтӑрсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса пӗлер-ха вӗсен сӗнӗвӗсемпе, вӗсен канашӗсемпе паллашар-ха. Такасемшӗн паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун пулать. Анчах та усӑсӑр харсӑрланма кирлӗ мар. Паянхи куна сире спортпа ҫыхӑнтарма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче ҫӗнӗлӗхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Вӑкӑрсен паянхи кун ырӑ ӗҫсем ытларах тума тӑрӑшмалла. Кам ҫине паянхи кунччен ҫилӗ тытса тӑнӑ, каҫарӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра мӗн акатӑн, ҫав шӑтать текен ваттисен сӑмахӗ тӗрӗс пулнине пӗлме тӳр килӗ. Йӗкӗрешсен паянхи куна ӑспа ирттермелле, хыткукар пулмалла мар, хӑвӑр пирки кӑна шутламалла мар. Паянхи кун сире ҫынсен канашӗсене итлеме сунатпӑр. Йывӑрлӑхсенчен тухма вара тӑвансем тата ҫывӑх юлташсем пулӑшӗҫ. Раксен паян юратура ӑнсах пымӗ, ҫавӑнпа та хӑвӑр чуна ҫывӑх ӗҫпе килентерни питӗ усӑллӑ пулать. Арӑслансен паян кунӗ ҫӑмӑлах иртмӗ. Ӗҫре тӑрӑшуллӑрах пулма сунатпӑр, тӗрлӗ тавлашусенчен пӑрӑнма тӑрӑшӑр. Каҫкӳлӗм вара курайман ҫынна тӗл пулма пултаратӑр. Хӗрсем, сирӗншӗн паянхи кун питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Спортпа туслӑ пулӑр. Кун вӗҫленнӗ ҫӗре кӗтмен хыпарсем сиксе тухӗҫ. Тарасасене паян ӗҫпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тавра курӑма ӳстерме сӗнетпӗр. Скорпионсемшӗн паянхи кун питӗ активлӑ иртет. Хӑвӑрӑн ӗмӗтӗрсем патне ҫирӗппӗн пӗр хӑрамасӑр утӑр, ӗҫтешсемпе ан тавлашӑр. Ҫавна кура сирӗн умӑрта ҫӗнӗ алӑксем уҫӑлма пултараҫҫӗ. Ухӑҫӑсем, паян пӗтӗмпех тӗрӗссине кӑна калӑр, суйма ан тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне паянхи кун сывлӑха упрӑр. Ту качакисене паян ӗҫре инкексем кӗтме пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та асӑрхануллӑрах пулӑр. Шыв тӑкакансене паян активлӑ канма сунатпӑр. Ҫак куна спортпа ҫыхӑнтарма тӑрӑшӑр. Ҫурт-йӗре юсама паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Пулӑсене паян вара укҫа-тенкӗ кӗтет. Паянхи кун йывӑрлӑхсемсӗр иртет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗншӗн те паянхи кун йывӑрлӑхсӑр ирттӗр тесе калас килет. Ҫак кун ҫеҫ мар, эрнере кашни кун сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Вӑхӑт ҫитрӗ паянхи кун еплерех паллӑ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑни пирки пӗлмешкӗн. Апла пулсассӑн тимлӗ пулӑр, паян авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗ, тунтикун хисеплӗ телекуравҫӑсем паянхи кун та ыттисенчен расна. Паянхи кун та пирӗн тулли кӑмӑлпа, паянхи куна та пирӗн тулли кӑмӑлпа ирттересчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте аван пӗлетпӗр. Ҫак куна мӗнлерех тӑрӑшсассӑн та, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесессӗн те, тар тӑксассӑн та, шел пулин те эпир каялла тавӑраймӑпӑр ҫапла вӗт. Паянхи кун тӗрлӗ-тӗрлӗ пулӑмсемпе паллӑ. Сӑмахран, шӑпах та паян авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 1848 ҫулта Америкӑн пултаруллӑ ӑсчахӗ Джон Куртис чӑмлак шутласа кӑларнӑ. Паянхи кун вара чӑмлак вӑл кашни телекуравҫӑн сумкинче ҫӳрекен ятарлӑ хатӗр тесе калас килет ҫапла вӗт. Паянхи кунта эсир ҫакна шӑпах та усӑ куратӑр пулӗ тетӗп хӑвӑр кун йӗркинче. Ҫавӑнпа та чӑмлак кунӗ ячӗпе ирӗк парӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, саламламашкӑн малаллах каятпӑр паянхи кун тата сӑваплӑ Петӗрпе Павӑл кунӗ. Ҫак кун шӑпах та ӗлӗк ҫак кун тӗлне тӑм тивнӗрен пилеш ҫырлисем пиҫсе ҫитнӗ тесе каланӑ. Пилеш ҫырли вӑл пирӗншӗн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, усӑллӑ ҫырла шутланать ҫапла вӗт. Эпир унпа чир тӗрлӗ чир-чӗртен хамӑра сывататпӑр. Сӑмах май каласан, ӗлӗк пилеш ҫырлинчен компот та вӗретнӗ. Ҫак компотӑн усси питӗ нумай тенӗ. Ҫавӑн пекех халӑх сӑнавӗпе те паллаштарса хӑварас килет. Халӑх сӑнавӗпе пилеш ҫырли нумай пулсассӑн хӗлле сивӗ пуласса пӗлтерет тенӗ. Апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем паян паянхи куна шӑпах та сӑнав туса ирттерер. Сире вара пурне те пурне те ҫак самантрах алла ман пекех кӗсье телефонне тытса Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнчи юлашки ҫыру айне хӑвӑр ӑшӑ ирхи саламӑрсене хӑварма ыйтатӑп. Кӑшт вӑхӑт иртсессӗн эпир сирӗнпе пӗрле ирхи ӑшӑ саламсене уҫӑ эфиртах кирлӗ ҫынсем патне илсе ҫитерӗпӗр. Ӑнӑҫлӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ӑнӑҫлӑ кун вӑл, паллах та, илемлӗ юрӑсенчен пуҫланать. Апла пулсассӑн пирӗн тӗпелте юрра йышӑнса илсемӗр. Алина Варӑна улталатӑм пулсан юрӑпа пулчӗ. Сирӗн вара хисеплӗ телекуравҫӑсем нихӑҫан та ултавпа куҫа-куҫӑн тӗл пулмалла ан пултӑрччӗ. Сирӗн ҫумра яланах юрату, шанчӑк тата телей ҫӳретӗр. Ҫапларах сӑмахсене пилленӗ те пирӗн ӑшӑ салам вӗҫтермелли вырӑнта Надежда Смирнова юратнӑ та ҫывӑх ҫыннисене. Ырӑ ир пултӑр пурне те тесе ҫырса пӗлтернӗ Надежда. Ырӑ ир пултӑр сире те, сывлӑх сунатпӑр. Паянхи кун пирӗн хаклӑ йӑмӑкӑмӑр, Елчӗк районӗн хаҫат редакцийӗнче ӗҫлекен Кириллова Валентина Алексеевна хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна ир пулсан кӑларӑм урлӑ ӑшшӑн, чун-чӗререн саламласшӑн. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Малашнехи пурнӑҫӑн ҫулӗ такӑр та вӑрӑм пултӑрччӗ. Ҫак ҫул ҫинче яланах санпа юнашар савнӑ мӑшӑр, ытарайми ачасемпе мӑнуксем, тус-юлташсемпе тӑвансем пулччӑр. Вӗсем сана виҫесӗр хисеплесе пурӑннине санӑн кашни ир туйса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Саламлаканӗсем Нӗркеҫри, Комсомольскинчи Смирновсем тесе пӗлтернӗ. Саламлатпӑр эпир апла пулсассӑн хамӑр ӗҫтешӗмӗре, пултаруллӑ Валентина Алексеевна Кирилловӑна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе. Ҫакӑн пек юратнӑ та ҫывӑх ҫынсемпе сирӗн савӑнса та кӗреке хушшинче шавлӑн уявсене паллӑ туса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Малаллах каятпӑр. Танюша Паксеева та пирӗн патне черетлӗ ӑшӑ салам ҫырӑвне илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр, Мария, сывлӑх сунатӑп. Ҫав тери хавас ир пулсан кӑларӑма курса киленмешкӗн тенӗ. Танюша, эпир те питӗ хавас сиртен ҫакӑн пек ӑшӑ ҫырусем илмешкӗн. Паянхи кун пурне те пӗрремӗш юрӑ ҫунӑ ятпа саламлатпӑр. Кӗҫех хӗлле тесе ҫырса пӗлтернӗ. Татьяна, мӗнле вара эпӗ хӗллене сирӗнпе пӗрле кӗтсе илме хатӗр-ха? Мӗнле вара эпӗ пӗрремӗш юра асӑрхамарӑм? Ҫуранах ӗҫе васкарӑм. Ку, паллах та, хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн тӗпелте ҫав тери ӑшӑ ҫанталӑк хуҫаланнипе пулӗ. Кунта пирӗн питӗ ӑшӑ, кунта пирӗн питӗ илемлӗ тата кунта пирӗн питӗ тату. Сирӗн килте те, сирӗн ҫумра та, сирӗн ӗҫре те яланах ҫакӑн пек ҫанталӑк хуҫалантӑрччӗ. Пӗрремӗш юр, тен, пӗтӗм ҫӗрех ҫитеймен пулӗ. Ҫапах та пурпӗрех пулмалла хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пӗрремӗш юр ҫӑвать-и, тӑм ӳкет-и, чи кирли, сирӗн чунра ӑшӑ пултӑрччӗ. Нимӗнле ҫанталӑк та сире ан хӑраттӑрччӗ. Паян ҫуралнӑ ҫынсем пайтах пулӗ сенкер экран умӗнче пире пӑхса киленсе лараҫҫӗ пулӗ. Манӑн сирӗн патя, сирӗн пата пурин патне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам ир-ирех вӗҫтерес килет. Сире саламласа ырӑ сунса Денис Антипов шурӑ яхта юрӑпа пирӗн тӗпеле васкать. Сирӗн пурин те паян шурӑ яхтӑпа ярӑнса савӑнмалла киленмелле пултӑрччӗ. Пӗр кун инҫе-инҫе ҫула тухса, Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса. Тинех эп тупрӑм пикене ак тамаша, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Пӑхрӑм та эп кантӑкран, куртӑм сана ӑнсӑртран, хавхаланса эс йӑл-йӑл кулан. Эп туйрӑм хам телее, ҫиҫсе ҫунать ман чӗре, тӗл пулчӗҫ пирӗн куҫсем пӗрле. Эс илӗртетӗн мана, ирӗк парсам чуп тума, тинӗс хӗрне чӗнен хӑвӑнпа. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле. Пыратпӑр шур яхтӑпа, мӑнаҫлӑ кӗвӗ ярса, ташлатпӑр халь дискотекӑра. Тинӗс хумне хумхатса, юратӑва вӑйлатса, икеҫӗм эсӗ ман ытамра. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Денис Антипов! Пӗр кунӗнчен ҫула тухса Тинеке тупрӑм пикене Актамаша. Ҫулталӑк тӗнче ҫӳрерӗм кастарса, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, Эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Маттурсем, тӑванӑмӑрсем! Молодцы, спасибо! Тавтапуҫ! Тепӗр хутчен хисеплӗ телекуравҫӑсем сире пурне те пурне те сывлӑх сунатӑп. Эсир ир пулсан кӑларӑма пӑхса киленетӗр. Ҫак кӑларӑма эпӗ Мария Самделова ертсе пыратӑп. Тинех, тинех вӑхӑт ҫитрӗ. Манӑн юратнӑ рубрикӑна пуҫламашкӑн ирхи хӑнапа паллашатпӑр. Паян вара эпир Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ мӗнлерех пурӑнни пирки пӗлӗпӗр. Пирӗн тӗпеле паян Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи, тӗп режиссерӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Михайлович Филиппов килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире, Юрий Михайлович. Пурне те, паллах, ырӑ ир пултӑр. Чӑнах та, кунта вӗҫтерсе килнӗ чухне ирӗкне ҫав тери сивӗ, пӳрнесем те шӑнса кайрӗҫ. Кунта ҫитрӗм те вара Маша эсӗ йӑл кулсарнипе эпӗ те вӑрантӑм, мана та питӗ ӑшӑ. Юрий Михайлович питӗ кӑмӑллӑ. Каларӑм-ха, телекуравҫӑсемме ир, ир пулсан кӑларӑм пуҫланӑ-пуҫланман перчетке тӑхӑнмалли вӑхӑт ҫитрӗ ҫапла вӗт. Чӑнах та ҫав вӑхӑт ҫитрӗ те пуль. Ирпе чӑнах та ҫав тери сивӗ. Анчах та ҫынсене куратӑн та паян ирхи транспорт ҫинче те пӑхатӑн та пурте сивве пӑхмасӑрах пурте йӑл кулаҫ, пурте вӑранса ҫитнӗ. Ӑшӑ кунсенче вӗт эпир ирхине вӑранса ҫитейместпӗр, кӑштах ҫывӑрас та килет. Кунта тухан та вара урама паянхи кун тӳрех вӑранса каян, часрах ӗҫе тухас килет, чупас килет, ӗҫлес килет. Ҫапла. Тепӗр хутчен хисеплӗ телекуравҫӑсене асӑрхаттарса хӑварас килет, урамри ҫанталӑка кура хулӑмрах тӑхӑнӑр, хӑвӑра упрӑр. Мӗнех, Юрий Михайлович, ӗҫлӗ калаҫу патне куҫар пулӗ. Юрать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ мӗнле пурӑнать-ха? Чӑнах та Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ҫак кунсенчен те нумай пулмасть, пӗр виҫӗ кун кӑна иртрӗ пуль. Пушкӑрт Республикинчен таврӑнтӑмӑр. Пушкӑрт Республикинче эпир гастроле ҫитсе килтӗмӗр те тӗрлӗ ялсене, тӗрлӗ районсене. Унта эпир Хусанкайӑн кӑвакарчӑн юмахне кӑтартрӑмӑр. Унсӑр пуҫне Атя тири ярапар чӑваш халӑх юмахӗ тӑрӑхӗнче. Пӗтӗмпех чӑвашла юмахсем кӑтартрӑр. Пӗтӗмпех чӑвашла юмахсем кӑтартрӑмӑр. Паллах, вӑл тухса ҫӳренӗ чухне вӗсене ытларах чӑвашла юмахсем пӑхас килет. Чӑвашла. юрӑ-ташӑ курас килет. Ҫавӑнпа та халӑхӗ те ҫав тери нумай пухӑнчӗ. Ман каласа хӑварас килет, вӗсем наци радионе те, наци телевиденине те пӑхаҫ иккен унта. Ҫав тери кӑмӑллаҫ. Ҫавӑнпа та эпир халь кунта таврӑннӑ май тепӗр хут калас килет сире вот Шупашкартан халӗ тепӗр хут пурне те салам. Чӑнласах та питӗ пысӑк тав сире пирӗнпе пӗрле пӗр хумсем ҫинче пулнӑшӑн. Чӑваш Ен телекуравне, Чӑваш наци радионе, ытти пирӗн хумсене итлесе киленнӗшӗн. Юрий Михайлович, маттур-ха эсир. Лармастӑр Шупашкарта. Тӗрлӗ ҫӗре килсе ҫитсе килме тӑрӑшатӑр. Паллах, тӗрлӗ ҫӗре ҫитмелле. Халӗ те паянхи кун та пирӗн халь пӗр ушкӑнӗ Мускав облаҫӗнчи Мытищи хулинче Чаепитие Мытищих фестивале вӗҫтерчӗҫ ӗнтӗ «Снежок» спектакльпе. Тепӗр ушкӑнӗ кунта Шупашкарта, тата тепӗр ушкӑнӗ театр сцени ҫинче спектакльсем вылятпӑр. Унсӑр пуҫне те вӗсем ҫак кунсенчех Мускавран тӳрех вӗҫтереҫ пурте. Владимир хулине унта ҫӗнӗ фестиваль пуҫланать. Унта килсе килсе ҫитменех эпир ҫак кӑвакарчӑн юмахпа ӗнтӗ Хусанкайӑн мюзиклӗпе вӗҫтеретпӗр пурте Сахалина. Сахалинра пӗр эрне ытла пулатпӑр. Унта эпир хамӑр спектакле кӑтартатпӑр. Унта ҫав тери пысӑк фестиваль. Чӑнласах калатӑп, мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш патшалӑх пукан театрӗ ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ часах 75 ҫул пулать. Сахалина ҫитменччӗ-ха вӑл ҫав тери инҫе. Кӑҫал вара вот май пур. Эпир унта ҫитсе килесшӗ хамӑр культурӑпа, хамӑр чӑваш халӑхӗпе паллаштарасшӑн ӗнтӗ вӗсене. Ун хыҫҫӑн пирӗн тӳрех пуҫланать питӗ пысӑк гастроль Новосибирск хулинче. Унта та тӑватӑ спектакль илсе каятпӑр. Вӗсем хушшинчен те Ҫӑмха юмахӗ те, Кӑвакарчӑн те, Снежок та, Умка та. Ҫавӑнпа та ман шанас килнӗ ҫак гастроль вӑл пурне те килӗшессе. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, Новосибирск хулинчен те пирӗн спектакльсене билетсем ҫук, унта илсе пӗтернӗ терӗҫ. Ноябрь уйӑхне пурте каялла таврӑнса ҫитеҫ те, пурте театрта пухӑнатпӑр та. Паллах, ун чухне ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне хатӗрленме тытӑнатпӑр та. Юрий Михайлович, сире ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсенче журналистсем кирлӗ мар-и пӗрле? Маш илсе каймалла пуль сюда пӗр-пӗр мӗне гастроле. Пӗр-пӗр мар, кашнине пыма хатӗр. Юрать, кашнинчех ӑна кӗртме пулать, ӑна илсе каймалла. Чӑнах та ведь эпир мӗн ҫӳретпӗр, сӑмахпа каласа паратпӑр. Чӑнах та кӑтартас килет. Пирӗн телекуравҫӑсем те курччӑр, мӗнле йышӑнаҫ пирӗн спектакльсене, мӗнле пӑхса лараҫ унти куракансем, тата мӗнле хуласене ҫитетпӗр эпир. Чӑнах та ҫав япала вӑл ҫитмест вӑл. Ман шутпа вӑл ҫав фестивальсене пӗр-пӗр журналист илсе кайни вӑл ҫав тери кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен халь чӑнах та вот халь Башкиринче пултӑмӑр. Унччен эпир кайнӑ ҫинче Таиланда. Унти вот ҫав пире мӗнле йышӑннине ҫав тери кӑтартас килет. Унта каласа панӑччӗ ӗнтӗ халь радиора пӗр часах тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр. Пире вот Чӑваш Республикине мӗнле пӗлтерчӗҫ, ҫавна килсе ҫитнӗ тесе халӑх мӗнле йышӑнчӗ пире, мӗнле кӗтсе илчӗҫ пире. Ҫав самантсене чӑнах та вот кӑтартас килет хамӑр куракансене те. Ман шутпа нумайӑшӗ чӑнах та вӑл курнӑ пулсассӑн ҫав самантсене тепӗр хут ура ҫине тӑрса хӑватлӑн кӑшкӑратчӗ эпӗ чӑваш тесе чӑнах та эпӗ мухтанатӑп хам халӑхпа тесе. Чӑнласах та ҫакӑн пек ҫулҫӳревсем вӗсем хамӑр тӑрӑха тата ытларах хаклама, упрама хистеҫҫӗ пулӗ. Хамӑр тӑрӑх чи илемли, чи юратни пулнине тепӗр хут чунра тепӗр хут хамӑра ӗнентереҫҫӗ. Паллах, вӗт умче ҫул ҫӳреве каятӑн, чи малтан культурӑпа паллаштарнӑ хыҫҫӑн тата ыттисене пирӗн хыҫҫӑн чӑнах та леш укҫа-тенкӗ енӗпе ҫыхӑннисем пур ӗнтӗ ӗҫлеме каяҫҫӗ унта бизнес енӗпе тейӗпӗр. Енчен те вӗсем пирӗн культурӑна курнӑ пуласса вӗсен калаҫма ҫӑмӑлрах пулаҫ, мӗншӗн тесен пӗлмен халӑх мар, вӑл халӑха пӗлеҫ, вӗсен культурине пӗлеҫ, вӗсен театрне пӗлеҫ. Ун хыҫҫӑн, паллах, вӑл ҫынпа калаҫма ҫӑмӑлрах пулать. Чи малтан вӑл пӗтӗм ӗҫе пуҫарса вӑл культура. Культурӑран пуҫламалла та, театртан пуҫласан тата аванрах та. Мӗншӗн тесен театра илсе пыраҫҫӗ камсем? Ашшӗ-амӑшӗ илсе пырать ачисене, вӗсем пӑхаҫҫӗ. Ачисем те пӗлеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ те чӑваш культурипе паллашать, чӑваш юрри-кӗввине пӗлет. Ун хыҫҫӑн енчен те чӑвашран тепӗр ҫын килчӗ пулас, унпа калаҫма вӗсем ҫӑмӑлрах пулать, мӗншӗн тесен пӗлеҫҫӗ кам килнине. Килӗшетӗп. Юрий Михайлович, эсир тата ҫакӑн пек фестивальсене, форумсене хутшӑнатӑр ҫеҫ мар, эсир хӑвӑр та ҫав тери Раҫҫей шайӗнчи тата пӗтӗм тӗнче шайӗнчи форумсене, фестивальсене нумаях пулмасть ирттертӗр. Кун пирки те пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсене каласа пар-ха тархасшӑн та. Чӑнах та ҫак кунсенче те пирӗн питӗ пысӑк фестиваль иртрӗ. Ҫак фестиваль, калас пулать ӗнтӗ, вӑл пуҫланчӗ пӗр тӑхӑрӑннӑмӗш ҫулсенчех. Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ питӗ йывӑртарах вӑхӑтчӗ. Эпир Атӑлҫи тӑрӑх пӗтӗм театрсем пӗр-пӗрин манчен юмах каруҫҫель ятпа куҫса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Мӗншӗн кашни хуларах куракансен пӑхас килет ҫӗнӗ спектакльсене вӑл вӑхӑтра кӑларма йывӑртарахчӗ. Ҫавӑнпа та кашни театр пӗр-пӗрин патне куҫса пырса пирӗн куракансем кашни апрель уйӑхӗнчех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен спектакльсем пӑхатчӗҫ. Вӑхӑт иртнӗ май ӗнтӗ эпир кӑштах ҫӗкленсе пытӑмӑр тата пирӗн халӗ ҫак фестивальте анлӑн сарӑлса пычӗ. Кӑҫал вара пирӗн ҫав тери вот ют ҫӗршывсенчен килнӗ ушкӑнсем ҫав тери нумайӑн пулчӗҫ. Чӑнах та вот кунта хула пулӑшнине те каласа хӑвармалла. Атӑл хӗрринчи пысӑк сцена лартса. лартса пачӗҫ пире. Мӗншӗн тесен театра пурте кӗрсе пӑхаймасть, мӗншӗн залӗнче вырӑн ҫав тери нумаях мар. Ҫавӑнпа та Атӑл хӗрринче вара кам курас тенӗ пурте пырса курма пултарчӗҫ. Чӑнах та пӗрремӗш хут пирӗн патра Японинчен театр килчӗ. Вӗсем хӑйсен мӗнле калас, ятарлӑ, хӑйсен енлӗ, хӑйӗн хӑйсен культурипе паллаштарчӗҫ. Вӗсем икӗ программа илсе килнӗ. Пӗри спектакльне театрта кӑтартрӗҫ вӗсем. Иккӗмӗш Атӑл хӗрринче хӑйсен хӑйсен мӗнле калас, хӑйсен йӗркипе лартнӑ шоу пулчӗ. Унсӑр пуҫне Китайран килчӗ пирӗн Фай, вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ, мӗнле калас, вот хӑйсен йӑли-йӗркипе тытса пыракан, вӗсен мӗнле, вот вӗрентекен пур, вӗрентекен парса хӑварать хӑйӗн вӗренекенне, хӑйӗн хӑй мӗн пӗлнине. Ҫав парса хӑварнӑ пуканесем, парса мӗнле мӗн вӗрентсе хӑварнине пирӗн пата килсе вӑл кӑтартрӗ. Вӗсене калас пулать, вӑл пирӗн пата килнӗ ҫынсем чӑнах та вӗсен ячӗсем тӗнчипех сарӑлнӑ. Вӗсем пирӗн хыҫҫӑн ытти ҫӗршывсене вӗҫсе карӗҫ тӳрех. Вӗсем фестивальтен фестивале ҫӗршывран ҫӗршыва ҫӳрекен ятлӑ-сумлӑ ҫынсем. Унсӑр пуҫне Германчӗ Анна-Мария Шраймер килчӗ. Вӑл хӑйӗн Мӗлке театрӗпе пире тӗлӗнтерчӗ. Вӑл ҫав тери интереслӗ театр. Мӗнле калас, пирӗн енче ҫав пеклерех лартнисем ҫук ӗнтӗ. Тата тӗлӗнмелле театр пулчӗ вӑл пирӗн Белоруссинчен ҫутӑ театрӗ тепре пырнӑ. Вӗсем ҫутӑпа пирӗн умрах ӳкереҫ, ҫутӑсем чӗрле, ҫутӑсем выляма тытӑнаҫ, пурӑнма тытаҫ сцена ҫинче. Вӑл та пирӗн Раҫҫейре хальлӗхе ун пек театр курман вӑл пӗрремӗш хут кӑтартрӗ ҫав пек спектакле. Тата ӗнтӗ унта Казахстан, хамӑр Раҫҫейри нумай-нумай театрсем пирӗн патра пулчӗҫ. Кашни хӑйне евӗрлӗ, кашни хӑйӗн сӑнӗ, кашни театрӑн хӑйӗн илемӗ. Ҫавӑнпа та ман шанас килет эпир тепӗр ҫул ӗнтӗ пирӗн республикӑн питӗ пысӑк уяв пулать вӗт июнь уйӑхӗнче. Ҫак уявра эпир ҫак фестивале тепӗр хут ирттересшӗн. Ман шанас килет пирӗн пата ют ҫӗршывран татах та нумайрах хӑнасем килӗҫ тата ытти ҫӗршывсенчен те килӗҫ. Тата та ҫӳлти шайра иртӗ ҫак фестиваль республика кунӗнче килсе курма май пулӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн театрӑн та юбилей апрель уйӑхӗнче пуҫлать вӑл вунпиллӗкмӗшӗнче. Ҫав кун эпир пуҫласшӑн те ҫак фестивале республика кунӗнче вӗҫлесшӗн. Ик уйӑх хушши пирӗн юбилей э, сезонӗ пырӗ, пирӗн э, юбилей э, фестивалӗ иртӗ. Ик уйӑх хушши апла пулсассӑн Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче тӑрӑшакансем талӑкӗ-талӑкӗпе ҫывӑрайман каҫсем пулӗ вӗсемшӗн. Чӑнах та вӑл ҫапла пулӗ. Тата пирӗн Изидуханский районсен, пирӗн районсенчи куракансем те курса юлччӑр вӗсене. Эп ӑна калан, чӗнтернинче те калап. Ну, эп район пуҫлӑхӗ тархасшӑн, кипӗлтерӗр, кам хӑйсем патне йышӑнасшӑн, эпир илсе пыратпӑр тӗрлӗрен коллективсене. Вӗсем пырса курччӑр, унта пуҫтарӑр халӑха. Пуҫтарса паллах илсе тухма пулать, мӗншӗн тесен районти куракансен те кунта хулана тухса ҫӳреме ачасене ҫав тери ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та эпир пырсассӑн вӗсем унта та пӑхма пултараҫҫӗ, унта та курма пултараҫҫӗ. Халӗ вот вӑхӑт пур, ҫавӑнпа та пурте кам та хӑш район хуҫи пирӗн йышӑнас тет, тархасшӑн эпир ҫитетпӗр сирӗн пата ҫак ҫӗнӗ фестивальте. Пирӗн вӑл республика уявӗ пулсассӑн вӑл республикипех ирттӗр ҫак фестиваль. Ҫапла пултӑрччӗ. Кашни района ҫитсе килмелле пултӑрччӗ. Унсӑрӑн пуҫне ҫиленеҫҫӗ ытти районсем. Юрий Михайлович, чӑнласах та эсир ирттерекен фестивальсем вӗсем асамлӑ тесе калас килет. Ячӗсене те каласа хӑварсамӑр пӗр фестивале тата ятарлӑ фестиваль ятарлӑ ачасем валли-ҫке. Ятарлӑ ачасем валли лартнӑ фестиваль, тепӗр кӑларнӑ фестиваль, вӑл пӗр пек пулни кирлех мар. Вӑл чӑнах та хӑйне евӗрлӗ фестиваль, мӗншӗн тесен Кунта спектакльсене те лартнӑ ятарлӑ ачасем валли. Выляканӗсем те нумайӑшӗ ятарлӑ ачасем ӗнтӗ, сусӑр ачасем те пӗр вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ, тӗрлӗ регионсенчен килеҫ, кӑтартаҫ хӑйсене. Тата ведь хӑй вӑхӑтӗнче пӗр пуҫласан ҫак проекта килрен киле ҫӳрерӗмӗр эпир сусӑр ачасем патне, кам тухаймасть. Вӑл вӑхӑтра сусӑр ачасем пирки ытлашши калаҫмастчӗҫ, вӗсем пурри пирки ӗнтӗ кӑштах ашшӗ-амӑшӗ те кӑштах вӑтанатчӗ. Эпир вара ҫак хускатса ятӑмӑр та ун хыҫҫӑн калаҫа пуҫларӗҫ. Чӑнах та, вот нумайӑшӗ ведь ҫемьепе уйрӑлнисем те сахал мар пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Мӗншӗн тесен вӑл килрен киле ҫӳренӗ эпир. Мӗнлерех вӗсем вот тӑххӑрмӗш хутра, тӑххӑрмӗш этажра тепӗр ӗнтӗ пурӑнать. Унта лифт ӗҫлемест, вӑл тухса ҫӳреймест вӑл вӑхӑтра. Ҫавӑн хыҫҫӑн хускалса карӗ ӗнтӗ вӑл ҫак проект пирӗн пӗтӗм Раҫҫейӗпех «Доступная среда» течӗнте. Халӗ вӗт кашни театрах кӗмелли ятарлӑ ҫулсем пур вӗсем валли. Вӗсем сцена ҫине тех парайраҫ халь. Веҫех лартса панӑ вӗсене валли. Куҫ курманнисем валли, паллах, пирӗн. хӑйне евӗрлӗ спектакльсем пур. Вӗсем куҫа хупса алӑпа тытса пӑхакан спектакль. Вӗсен валли те пур. Тата унсӑр пуҫне вӗсем валли брошюрӑсем те кӑларатпӑр. Унта вӗсем вулама пултараҫҫӗ. Брайл чӗлхипе ҫырнӑскере. Ҫавӑнпа та ҫак спектакль, ҫак фестиваль ӗнтӗ вӑл питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та пӗр хӗрачине асилетпӗр ӗнтӗ халь мӗнрен Ҫӗн Шупашкартанччӗ вӑл, хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ачапча, ун патне пырса ҫӳрерӗмӗр эпир. Халь ӗнтӗ ҫулсем иртнӗ майӑн ҫитӗнсе ҫитрӗ, вӑл качча та карӗ, ҫемье те ҫавӑрчӗ, савни те тупрӗ. Ун чухне вӑт амӑшӗ калатчӗ, питӗ вӑтанса лартӑм, тет, никама кӑтартмарӑм, тет, ма питӗ лайӑх марччӗ, тет, упӑшка просто усса карӗ, тет. Эсир килте, тет, эп ман тет ҫунат ҫӗнӗрен ҫӗкленсе, тет, эпӗ ҫӗнӗрен аталанса карӑм, тет, халь тет нимрен те хӑрамасть, тет, хам та, тет, хӑпартланса, тет, савӑнса ӗҫ пурӑнап, тет, мӗншӗн тесен, тет, Мускавран ман савни тупрӗ, тет, халь вот хӑйӗн мӗнле калас, пирӗн пек, ахаль ҫынсем пек те пӗр ӗнтӗ пурнӑҫӗпе пурӑнать вӑл халь. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав фестиваль питӗ кирлӗ ман, мӗншӗн тесен халь килни, халь нумай ушкӑнӗ килчӗ ӗнтӗ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, вӗсем те енчен те камшӑн вӑл алӑ ҫӗклеме йывӑр, камшӑн ура пусма йывӑр, анчах та вӗсене пӑхмасӑрах вӗсем сцена ҫине тухса хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ. Ман шанас килет, тен, ҫак фестивале те ирттеретпӗр пулин ҫак республика кунне халалласа, мӗншӗн тесен вӑл фестиваль пырать пирӗн икӗ уйӑх хушши. Тӗлӗнмелле. Ҫак фестиваль миҫемӗш хут иртрӗ кӑҫал? Ой, шутласа пӗтермешӗн вунпиллӗкмӗш хут иртрӗ пулмалла. Вунпиллӗкмӗш хут иртрӗ ҫак фестиваль. Халь ӗнтӗ пулать вунулттӑмӗш хут. Мӗнле калас, вот малалла ҫак фестиваль аталантарас килет чӑнах та. Вот халӗ вот пирӗн ҫӗршывран те хамӑр Раҫҫей ушкӑнӗсене нумайӑшне пирӗн курчӗҫ, пирӗн куракансем паллаҫ нумайӑшне. Уйрӑмах тӗрлӗ республикӑсенчен ҫак Уралтаран пирӗн пата килмен ушкӑн ҫуккӑ та пулӗ. Малалла пирӗн чӗнес килет кунта Урал леш енчи театрсене, вӗсем те пирӗн пата килччӗр. Вӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе кӑтартчӑр, мӗншӗн тесе унта та ҫав тери интереслӗ театрсем пур, ҫав тери вӑйлӑ ушкӑнсем пур. Тен, вӑл ҫак халь эпир октябрь уйӑхӗнче тухса Сахалина тухса каякан ҫул ӗнтӗ вӑл ҫав Урал енчи театрсене кунта илсе килме пулӑшакан ҫул та пулӗ те шутлатӑп. Мӗншӗн тесен унта паллашан, вӗсемпе калаҫан. Паллах, вӗсен килес шухӑшӗ пур. Халӗ, сӑмахран, Пирӗн пата апрель уйӑхӗнчен те Кирешӗн Кемеровран театр тата тепӗр икӗ ушкӑн ҫав Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчи тепринте пирӗн пата гастроле килесшӗн театраласа. Мӗншӗн тесен халӗ хӑй вӑхӑтӗнче ведь пирӗн ҫурт кӑштах мӗнрех йывӑртарахчӗ, вале калас, юсав ӗҫӗсем пулман пирки кӑштах ӗнтӗ чӗнме лайӑх марччӗ хӑнасене. Халӗ ҫурта веҫех юсаса пӗтернӗ. Пӗтӗм ҫӗнӗ ҫутӑ пирӗн халь. Мӗнле калас, фойене кӗме кӑмӑллӑ. Пӗтӗмпех тап-таса, ҫутатса тӑрать театр. Ҫавӑнпа та пирӗн пата та хӑнасем килеҫҫӗ халь. Вот алӑкӗ уҫӑ. Ман пирӗн куракансемшӗн те вӑл ҫав тери, мӗнле калас, кӑмӑллӑ кӗтсе илме, мӗншӗн тесен пирӗн пата ют хуларан килекен ушкӑнсене ҫакӑн пек хӑтлӑ ҫуртра кӗтсе илни вӑл пирӗншӗн хамӑршӑн та мӗнле мухтавлӑ тейӗпӗр. Мӗншӗн тесен алӑка уҫатӑн, унта тап-таса, эпӗ те кӗретӗп куракан пек ӗнтӗ. Паллах, вӗсем хӑнасем те килнӗ. Ҫав тери, мӗнле калас, хамӑршӑн хамӑр мухтанмалли ҫурт пулса тӑчӗ. Ӗҫлесе тӑрас килет кун пек пулсассӑн. Чӑнах та ӗҫлесе тӑрас килет, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ спектакльсем кӑларас килет. Халӗ вот Ҫӗн ҫул чӑнах тытӑнасшӑн тепӗр Мария Ухсайӑн Тӑрна чӗпчемми юмахне лартасшӑн, хӑй вӑхӑтӗнче лартнине астумасть, репертуарта пулман малта вӑл пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑларатпӑр. Тата унсӑр пуҫне пирӗн Раиса Сарпи ҫырнӑ «Уйӑх ҫинчи пике» спектакль пур. Ҫав спектакле тепӗр сцена ҫине кӑларас килет. Мӗншӗн тесен унта Анатолий Сидорович Розовӑн художникӑн пуканисем, декорацийӗсем ҫав тери хӑйне евӗрлӗ вӑл хӑй вырӑнӗнче художниксене те театр критикӗсене ҫав тыткӑнланӑччӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр сцена ҫине кӑларса тепӗр хут куракансен умне кӑларас килет. Мӗншӗн тесен 2000 ҫулта кӑларнӑ та унтанпа ӗнтӗ вӑхӑт ҫав тери нумай иртрӗ. Ҫавах та эпир ӑна декорацисене упраса хӑвартӑмӑр, пуканесене упраса хӑвартӑмӑр. Вӑл фойере ӗнтӗ выставкӑра тӑрать пирӗн. Куракансем килеҫ, пурте ӳкернеҫ, унпа халь те вӗсене тыткӑнлать. Ҫавӑнпа та тепӗр хут сцена ҫине ларса хальхи куракансене кӑтартас килет ҫак спектакле. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗмӗт тӗллевӗсем мӗнлерех-ши? Ӗмӗт тӗллевӗсем пӗрремӗшӗнче вӑл пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртекен фестивальсем тухса ҫӳресси. Иккӗмӗшӗ вӑл хамӑр патра ҫакан мӗнле калас, ҫӳллӗ шайри фестивальсене ирттересси. Мӗншӗн тесен пӗтӗм тӗнчерен те ют ҫӗршывран уйрӑмах пирӗн фестивальсене килсе ҫӳреҫҫӗ Мускава та, Питӗр хулине. А кунта вара ытти, ытти регионсем сахалрах килеҫҫӗ вӗсем. А кунта вара пирӗн пата халь пӗрремӗш хут пухӑнни вӑл малалла ҫул уҫса панине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та кунта килеҫ, пирӗн пата малалла та ҫакан пек ушкӑнсем килсен те вӑл тӗнче шайӗнчи фестивальсем ирттересси. Паллах, хамӑр тухса ҫӳрени те вӑл ҫав тери пулӑшакан япала. Тата спектакльсене те ытларах ӗнтӗ чӑваш культурине ҫӗклемелле пирӗн. Чӑваш спектакльсем лартса тӗлӗнтерес килет пӗтӗм тӗнчене. Ӑнӑҫу сунатпӑр, ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ тесе ахаль каламаҫҫӗ. Пӗтӗмпех аван пулать. Кун пек графикпа кашни урамра иртен-ҫӳрен иккӗмӗш ҫын ӗҫлеймест. Ӗҫтешсем пирки мӗн калама пултаратӑр, Юрий Михайлович? Ӗҫлесен пирӗн ҫав тери хӗрсе ӗҫлеҫҫӗ, ҫав тери интереспе ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен, енчен те вӗсем тӑрӑшман пулсассӑн, вӗсем пулӑшман пулсассӑн, паллах, кун пек фестивальсем ирттерейместӗн. Вӗсем вӗт-ха ирӗн-каҫӑн, ҫӗрӗн, кунӗн-ҫӗрӗн те эпир хӑнасемпе пӗрле. Вӗсене пӑхмалла, вӗсене хула тӑрӑх илсе ҫӳремелле, хулана кӑтартмалла, хамӑр культурӑна паллаштармалла, унта музейне те илсе каймалла тата тата ытти те питӗ нумай мӗнле калас кӑсӑклӑ ыйтусем. Пурне те пулӑшмалла, пурне те пурте кӑмӑллӑ каҫчӑр тесе тӑрӑшас пулать. Тата унсӑр пуҫне ведь хамӑр пултарулӑхпа та паллашмалла, ывӑнни пӑхмасӑрах хамӑр спектакльсене кӑтартатпӑр, фестивальне уҫмалла, хупмалла, унсӑр пуҫне хамӑр спектакльсене кӑтартмалла. Паллах, ман вӗсене ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, енчен те пирӗн ушкӑн ҫавӑн пек туслӑ, пӗр ҫемьери пек пулма пулсассӑн ҫавӑн фестивальсене ирттерейместӗн. Паянхи кун та енчен те пӗрисем пӗрин тухса карӗҫ халь фестивальте ҫӳреҫ, теприсем кунта ӗҫлеҫ. Енчен те пӗр-пӗрне хисеплемесен ун пекли тухса ҫӳрейместӗн. Тата ведь-ха енчен те пӗр тухса кармӑр пулассӑн та пӗр-пӗринпе туслӑ пулмастӑн, мӗнле ҫӳрен те эрни-эрнипе, уйӑх-уйӑхӗпе тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсенче. Апла пӗр-пӗрне пулӑшса пырса ҫӳрени вӑл ҫав тери паха. Апла пулсассӑн сирӗн ӗҫтешсем хушшинче татулӑх хуҫаланать, ҫапла пултӑрччӗ те нумай-нумай ҫул. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн тӗпелте Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи, тӗп режиссерӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Михайлович Филиппов. Юрий Михайлович, халӗ пирӗн ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Телекуравҫӑсемпе эпир сире мӗнпур лайӑххине сунатпӑр, ӗмӗтсем сирӗн пурнӑҫланччӑр. Вара пирӗн те сирӗн пата килсе ҫӳремелли сӑлтавӗсем час-часах пулӗҫ. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, яланах пукан театрне килсе ҫӳрӗр. Енчен те эсир юмах тӗнчине кӗтӗр пуласӑн, сирӗн чун ҫуталса тӑрӗ. Хӑвӑра эсир юмахри пек туйӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Апла пулсассӑн, хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпе тата Юрий Михайловичпа нумайлӑха сывпуллашмастпӑр. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче тӗл пуличчен тетпӗр. Ир пулсан кӑларӑма вӗҫленӗ май сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тухӑҫлӑ эрне сунатӑп. Кӑларӑма эпӗ Мария Самделова ертсе пытӑм. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр, сывӑ пулӑр! Ташлапри. Хыҫалтисем! Чу-ча-ча! Аллисем ҫӳлте! Давай, танцуй еще! Эп пулсан урманччӗ тинӗс хӗрринче, Тӗлӗнтермӗш юмахри пек туйӑнать кунта тӗнче. Ҫарамас ҫӳреҫҫӗ тенӗ ярас пӳллӗ пикесем, Вӗсемпе калаҫнӑҫемӗн кӑлта-кӑлта ватман чӗрем. Епле сана чӗнеҫҫӗ Нанари-Верук е Кӗтерук, Утатӑн ҫаврӑнса пӑхмасӑр пӗр хурам та ҫук. Ана васкатӑр чиперккеҫӗм, аякка манран антар, Ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташлар, ташла. Ташла, ташла, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, эсир, чу, ташла, ташла, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, Шупашкара! Давай, давай, эй, эй, Хумсене чӑматӑп хирӗҫ шухӑ эп чунпа, Ӑмӑртса шывра ишетӗп ҫӑткӑн шур акулӑпа. Йӑл кулать хӗвел йӑвашшӑн янкӑр ҫӳллӗ тӳпере, Хӗрсенчен куҫа илеймӗн тепринчен тепри ай хитре. Эп тӑхӑнатӑп тӗксӗм пуҫлӑх, хавас та чӑнкӑ яш, Чечек пек хӳхӗмскерӗм, эсӗ манпала паллаш. Ана васкатӑр чиперккеҫӗм, аякка манран антар, Ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташлар, ташлаҫ, чу, ташла, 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 ташла. Аллисем ҫӳлте! Пурте пӗрле ташлаҫ ҫу, ташлаҫ, ташлаҫ, ташлаҫ ҫу, флешмоб, ташлаҫ, ташлаҫ, ча-ча, ташлаҫ ҫу, ташлаҫ, ча, ташлаҫ, чу, ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу, ташлаҫ ҫу, ташлаҫ, ча, ташлаҫ, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, Шупашкар!